Maigad. Anish, a Mhachaire. Tá coupla cainteoir mór le rá agin anish agus tá hala bra agin an seo agus mar a Louis an tahar ó Galahor tá me le génta buíoch da bhfuil agin an seo agus tá díalseacht a Gael agus tá díalseacht ag an phobal. Is ceithil lomsa uairhhain a chairde ag tógáil daltaí síos ag an hála álín an seo agus bhí cailín bagan sin ó bhilfáirste agus dúirt sí a bhaistir, citíon ar thugtú an chalaiste ag bara cric. Agus bhí pointe aici tá sé bras samhailte híos an seo agus sílam go gurí mé an chéad cainteoir in aithne díobh agus Karen ní Galahor an seo, bhí Karen an seo agus bhí si ina ceanara nuair a bhí mé héan an seo agus bhí si a gcónaí an-ghealgaireach agus inis tá Karen ina ceanara ar na clár Gaelig lig in san BBC agus tá Karen an seo anach le rinse smaointí agus cibhní a rinse libh a Karen. Gur míle maigad a réimeann agus smailm gur thug sin í Galachor go fáilarm. Gáil siar na bliantaí, bhil is cuais athais dús a bheith ar aistin san hála seo agus speisialta tróna aniu an uair dhearnadú in san hála seo. Bhí, well, is cinnt go mé chur an cheáil beidir a gáil don chéalaí cursa 3 mílúnasa. Ní déag nó has a cear sin go fada siar sa bhí mar sin seo so maithaim sa písabog seanna go fanse seo agus chuann sé cineal ógarma á alghail ggóil fiche bliain in a seamithe ó hasmaise ar an ardan cégrú an tardan hálan sin bhil an ceartagam bhí an tardan hálan sin so. Cibhí, nuair dúr réimeann arm coppla fágla ra an acht chefhní mé ar an chiaadúr a danach man seo hanach man seo mar scolar a ard level nuair a bhí meag Janú réad an a scrúdaithe agus chaim a seachtain an seo am chais agus bhfuil me leis na daoine uais le seo Ferdy McAnally, tíorma do tuama agus sinam gurú Ruben nó Ian Linn seo ag an am fásta. Agus ag deireadh na seachtainna sin hiarú arm heachtarráis mar cheanara mar gur ósach gur buan ceáil agam bhí mabalta coppla óra na ceáil so bhéin sa maithigh teagas córainn don na scalaí ar náide sa hála seo. Bhí céim dosan a bhág an fásta so hocalam beidir bailí limnaí agus dóibh fásta. Agus cehann díorma do tuama chur ceistarms agus seán an scrúdú. An jean scrúdú ar an searm rudse a dúirt sinna Carim an ceisiart sa Karen son tuairn freigra dú agus cbí freigra thuras tú arm sean scuí tú an past an seo sa saoú. So rud a dúirt sé. Má dearm sa lead tá me ag gáil a thógáil taí nó tá me ag gáil te a thógáil céach go an ceann ceart. Dúir me se bhil céise gur bhreagar mé mar ceartta mar tá hanach man saoí sin go bhí tá me gáil a thógáiltaí a dhearmid mai go leor tucha tú an seo sa saoí mar sin so sin mar fuair mai chiad fástan seo a mar ruirtaí sin gáil siar 9:08 san ní. Agus casil le ar fáin am léontaí ribh sin chaim se trí seaartan mar sin a hansairú ag Choláiste Gaeltachta de Chinealagan a ddír chanal mar sin tá taithhhaid agam ar chuirsaí saoirí agus ar an táhacht a bhainean leo i síl an scolar agus speisialta. Bhí me smaointe siar fásta ar an chiad uair a daithí me héin chun na Gaeltachta nuair bhí me bliain 10 díos. Agus ag an níos sin tá sé tharbhéh óg agus tá muid a lig is pós freigrachas na daoine baga agus na daoine óga seo hagan an seo an bbliain le fios a chur ar chuid Gaeilge a gcuid Gaeilge fios a chur ar na páirsantaachtaí sacu ar gáin seacht ceinneal de híal sóisialta
úr a chrochidóibh tíostí den chalaiste tá bra saoilte dóibh agus is léir agus lín na naoine agus lín na scolarí ag méadú agus ag teachtarráis bliain an bliain an seo go maithreoirtaí gohfuil go fáil géirí leis an chalaiste agus málam ahan aine agus málam sibh a sin a dhéanú a chu náid mu din ar fad a tá cruníthe an seo inniu bhí tionar éigen agin ar fad agus ag amachtaí an chalaiste seo ar na scolarí a tháinig an seo agus sin ceann de phríú aimimena an chalaiste dar liom go deocu an Gaelig chéin agus más ar an Gaelig agus don phobal agus don chultúr Gaelach sláán in san chéad blún eile de scolarí a Raslian ar na cursaí seo. So mar ocail scur cógáirdeas le Gaelin agus le Mhachaire Rabhartaigh ar fad as 10 bliain a bheith slánithe agah in san chalaiste seo agus ag sola ar cursaíos coideachta taithí síl a an ceanneal rud de scolarí Gaelig agus ar 9 go mar sibh ar léad 10 bliain eile. Gur míle maigah.